Kuva amatora yabaye mu kwezi kwa gatatu mu 2024 aha turi mu gihugu ca Senegal. Hari kibazo kiguma kigaruka mw'ico gihugu ca Senegal. Baza bati mbega Ousmane Sonko arashobora gusubirira DIOMAYE FAYE. Ivyo ni ibintu abantu bahora bagenda baribaza ariko ubu vyagiye habona. Abantu benshi babona yuko Ousmane Sonko naho ari umushikiranganje wa mbere ari wari nk'umukuru w'igihugu. Seko DIOMAYE FAYE yahiswemwo ngo yitoze mu gihe Ousmane Sonko yari yafatiwe ibihano. Senegal benshi rero baraza agakino kabaye, barazi yuko DIOMAYE FAYE ari ngaho nk'ishugwe nk'umuntu akora ibikorwa vya leta gusa. Ariko none biriko biravugwa yuko Sonko ashobora gufata ubutegetsi bwose mu minwe. Voilà, mwese muribuka yuko Ousmane Sonko yari umuopoza akomeye wa President Macky Sall yahora atwara Senegal. Mu burabuze aca abanza amubika mu gasho. Niyo guca rero bakina kagakino aho Sonko yari kuja aca hashira Bassirou Diomaye. Bose barazi yuko inyuma ya DIOMAYE FAYE hariho uwundi mugabo w'inguvu ari we Ousmane Sonko. Bemereye abanyagihugu rero vyari vyabanezereye cyane. Babona yuko igihugu ca Senegal kigiye gutera imbere. Ko kino gihe babona yuko ivyo bemerewe vyatevye. Ubuzima buzimvye nta cahindutse, buracari kwa kundi. Ubushomeri nta cahindutse. Ubu rero abasenegale batanguye kuvuga mu makartier mu bisagara. Ivyo vyose bariko barabivuga Bassirou Diomaye FAYE ngo n'umuntu ari diplomate cyane ngo ntaco yivugira. Ariko gwivyo biguma bitukwa Sonko. Diomaye ngo n'umuntu avuga make, ngo n'umuntu atihuta, ngo il est trop diplomate. Abajene canke abantu baravye ukuntu biriko biragenda bavuga bati hofuma hajaho Sonko. Baravuga bati naho Sonko ari umushikiranganje wa mbere biragaragara yuko ari wafise igitutu ca president. No mu myamamazo abantu benshi ntibagenda bagiye kumviriza DIOMAYE FAYE, bagenda kumviriza Ousmane Sonko. Baribaza bati none kubera iki Sonko atariwe yofata ibikorwa vya leta byose mu minwe. Ira DIOMAYE FAYE ngo abise Ousmane Sonko, urumva yuko ibwirizwa shingiro ivyo ntibirekura kandi bo basubije inyuma na demokrasi. Naho yo demisiona kugira ngo abise Ousmane Sonko, urumva yuko bitoboneka neza mu gihugu kirisanzwe kirimo demokrasi. Eka mbere byo haba bituma hasubira kuba imvururu, hakaba ukutumvikana mu mugambwe wabo. Ariko abasesanguzi baravuga yuko ivyo vyo bariko birategurwa buke buke kugira ngo matora akwirikira Ousmane Sonko abari we azoca yitoza kugira ngo abe president. Aho muca mwumva yuko DIOMAYE FAYE wewe atazoba akivuga ngo asubire kuba president. Ariko rero naho biruko ayo matora azoba mu 2029. Abantu babona yuko ari kera. Abantu bagomba yuko ivyo bitokwirirwa birashika mu 2029 bifuza yuko vyonyaruka. Abanyagihugu bagomba ihinduka. Baravuga bati Sonko byukuri n'umurevolutionnaire. Bavuga bati Sonko niwe agwanya intwaro y'aba imperialist, intwaro y'abipfuza kuba zigirira ko amahera y'amasefa. Biravugwa rero yuko abanyagihugu igice kinini ko bipfuza yuko Sonko ari we afata ibikorwa vya leta vyose mu minwe. Ivyo rero birashobora kubera intambamyi ikomeye President DIOMAYE FAYE. Ikibazo rero DIOMAYE FAYE azohava
yemera vyoroshe kubisa Sonko, Ousmane Sonko azohava yemera kurindira gushika mu 2029. Ousmane Sonko aragiriza Perezida Diomaye Faye yuko mu gihe abanyagihugu bariko baramwagiriza yuko donc batarashira programme mu ngiro y'ivyo bari babemereye, ko Diomaye Faye atakintu na kimwe amufasha, ko yihorera ivyo vyose bikaguma bitukwa Sonko. Sonko akavuga ati uri kurabiraba neza birava ku kuntu ibintu vyo muri administration hejuru biteba hejuru, ati vyose bipfira hejuru. Ariko aravuga mbere urumva yuko ibikorwa bimwe bimwe agiye kuvyifatira mu ntoke. Urumva yuko ibi bintu twariko turavuga wenyene ariko asa n'ubishimangira. Ivyo birabonekera mu nama aheruka kugirisha abagize leta ico gihe Diomaye Faye yari yagiye muri leta zunze ubumwe za Amerika. Aha rero aravuga ivyo bagiye gukora kandi bakabikora bafise ubuseriye bwinshi cyane, no mu gufata ingingo biraboneka yuko umengo afise ubushobozi bw'umukuru w'igihugu. Imbere yuko ndabumvisha inama yagirishije, reka mbanze ndabumvishe imyidogo yiwe. Vous donnez l'ordre pour y mettre un terme, mais tout le monde dit que c'est Sonko. Sénégal amul benn problème. Le Sénégal n'a aucun problème à part un problème d'autorité. Sonko ati Senegal nta ngorane ifise atari ingorane y'uburongozi. Ati mu gihe cyose bigaragaye yuko umukuru w'igihugu atakintu kinini ariko arakora, ivyo vyose babishira kuri jewe Sonko. Vyose vyama bipfira canke bikirira ku burongozi. Et il faut qu'on prenne nos responsabilités par rapport à cette situation-là. Ati dukoresheje ububasha dufise dutegerezwa gutora umuti w'ibibazo vyibonekeza. Wa imma nan nu baye ñu doxal. Ou bien qu'on me laisse gouverner. On me laisse gouverner pour voir si les choses vont se passer ainsi. Ati canke mureke jewe ibi bikorwa ndavyikorere, canke mureke je ntware hanyuma turabe yuko ibintu bidahinduka. Murumva yuko Ousmane Sonko ariko yagiriza Perezida Diomaye Faye ko ataco ariko aramarira igihugu. Ati mu gihe ibi bintu bidashobora guhinduka rero jewe ndabona yuko mumpaye mabanga ngayakora kugira ngo turabe yuko hari co hinduka. Bo abatumva igifaransa nabahaye incamake y'ivyo yavuze. Kubumva igifaransa nimwiyumviririze neza ivyo Sonko yavugiye mu nama ya gouvernement canke ivyo bise la réunion gouvernementale. Mesdames et messieurs les membres du gouvernement, nous nous sommes réunis aujourd'hui à un moment décisif de notre action collective. Et après 15 mois d'exercice, il est temps d'engager une nouvelle étape, une étape marquée par une exécution plus rapide, une meilleure coordination et un suivi rigoureux de nos priorités nationales. Je tiens d'abord à féliciter chaleureusement le ministre de l'économie, du plan et de la coopération, le ministre des Finances et du Budget, ainsi que tous les acteurs qui ont été impliqués dans la préparation et le vote de la loi de finances rectificative. Le travail exemplaire nous permet d'avancer avec des ressources désormais disponibles. Je salue également le remarquable travail de notre diplomatie et du président de la République qui ont renforcé nos engagements internationaux. Cette réunion est donc l'occasion d'affirmer un changement de rythme et de méthode. Nous devons fixer ensemble un cap clair, celui de l'efficacité collective. Pour cela, nous allons nous appuyer sur ce qui fonctionne déjà,
afin de gagner du temps et d'optimiser notre action. Je voudrais féliciter également M. le ministre d'État chargé du suivi de l'agenda, M. le directeur général du BOX et les consultants qui nous accompagnent pour la qualité du travail qui a été abattu jusqu'à présent et qui a été une fois encore plébiscité lors de cette réunion. Permettez-moi de vous exposer les grandes lignes de notre feuille de route avec des attentes précises et des échéances à court terme. Premièrement, il faut en finir avec les blocages administratifs. Aucun obstacle bureaucratique ne doit freiner l'action publique. Les circuits doivent être fluides et nous allons améliorer immédiatement le traitement des correspondances et déployer la gestion digitalisée du courrier dans les 3 prochains mois. Les courriers sans suite qui bloquent des projets structurants, c'est terminé. Deuxièmement, tous les projets financés et en cours doivent être accélérés. La primature, en lien avec le BOX, assurera un suivi rapproché pour garantir leur exécution effective. Troisièmement, les projets mûrs et inscrits dans la loi de finances rectificative doivent être lancés rapidement. Les démarches nécessaires doivent être engagées dans un délai maximal de 30 jours avec un suivi assuré par la primature. Quatrièmement, pour les projets en attente, une task force sera mise en place sous l'autorité de la primature et regroupera le BOX, l'APIX, le Fonds 6, le DGPPE, l'UNAPP, la CDC et la Direction générale de la coopération. Son objectif sera de finaliser la structuration de ces projets au plus vite. Nous ferons appel à des cabinets privés spécialisés pour accélérer ce travail. Et la DGPPE pilotera cette maturation selon un calendrier accéléré avec un suivi régulier. Le ministre d'État auprès du président de la République assurera l'évaluation périodique de ces actions et rendra compte directement à son Excellence, Monsieur le Président de la République. Cinquièmement, la gouvernance des projets interministériels doit être renforcée. Les projets multisectoriels comme celui du numérique nécessitent une gouvernance claire et partagée. En attendant un modèle stable, la primature abritera les projets impliquant plusieurs acteurs. Sixièmement, chaque ministère devra assurer un suivi rigoureux des engagements internationaux et présidentiels. Des rapports trimestriels sur l'état d'avancement de ces engagements vous seront exigés. Septièmement, chaque ministère devra actualiser sa feuille de route avant la fin du mois de juillet. Ces feuilles de route devront être en cohérence avec les chantiers nationaux en cours. J'attends également des ministères concernés, tels que le ministère des Transports, de l'Industrie, de la Justice, de l'Intérieur, un plan détaillé de mise en œuvre des conclusions des États généraux et autres initiatives. Ce plan précisera les actions, les échéances, les acteurs impliqués, la hiérarchisation des priorités ainsi que les contraintes et mesures d'atténuation. Je souhaite recevoir ces plans consolidés au plus tard le 15 août. La primature vous fournira un canevas à suivre avec le secrétaire général du gouvernement. Ces projets feront l'objet d'un suivi particulier pour accélérer leur mise en œuvre. Je tiens aussi à souligner l'importance de la préparation des Jeux olympiques de la jeunesse 2026. Leur organisation doit être rigoureuse et anticipée, car ils représentent un enjeu majeur pour notre pays. Enfin, huitième point, la mobilisation pour le plan de redressement doit être totale. Dans les prochains jours, je présenterai ce plan de redressement d'abord en Conseil des ministres, avant d'en faire une présentation publique qui sera suivie d'une série d'activités pour le vulgariser. Les réformes prioritaires, telles que la simplification administrative,
l'emploi, l'attractivité des investissements doivent être mis en œuvre sans délai. Un premier bilan sera attendu en fin septembre. Un programme de communication soutenu sera déployé en août et septembre pour informer pleinement nos populations et toutes les parties prenantes. Pour conclure, je vais être clair. Nous entrons dans une phase où chaque blocage aura un responsable identifié. Chaque projet un échéancier précis et chaque ministre une feuille de route claire, suivie et évaluée. La parole de l'État engage. Il faut la traduire en actes avec méthode, exigence et efficacité. Je compte sur vous tous pour relever ces défis collectifs. Ku bwanyu mu gusozera umuti w'ibi bintu woba uwahe? Iki kibazo wogitorera inyishu gute badasarishije, batimaramaje ngo bagire bimwe vy'amakudeta canke ngo bashirukanire isoni? Voilà, mu ncamake ngo birangire bimaramaje nka kumwe abandi bose vyama birangira. Imana nibahezagire, yatwibandaniriza urugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu icuro ry'abarundi bose turamuhaye kaze.